Шупашкарти пляжсем паян ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗнче уҫӑлчӗҫ. Вӗсем ҫурла уйӑхӗчченех ӗҫлӗҫ. Шыва кӗмелли тапхӑра уҫас умӗн хулари тӑватӑ пляжа пӑхса тухнӑ. Водолазсем шыва 2 метр тарӑнӑшӗнче тӗрӗсленӗ. Вырӑнсем ҫынсемшӗн хӑрушсӑр пулнине палӑртнӑ. Пляжсене чылай маларах кирлӗ инвентарьпе, шывра ҫӑлмалли хатӗрсемпе, пирвайхи медицина пулӑшӑвӗ памалли медикаментсемпе, асӑрхаттару паллисемпе туллин тивӗҫтернӗ. Халӑх канакан лаптӑк чиккисене палӑртнӑ. Ҫӑлавҫӑсен ӗҫ графикне йӗркеленӗ. Хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал пляжсенче видеосӑнав камерисем тата полицие васкавлӑ чӗнмелли пускӑчсем те вырнаҫтарнӑ. Табак туртакансем валли ятарлӑ вырӑнсем йӗркеленӗ. Ытти ҫулти пекех шыва кӗмелли вырӑнсенче сӑрапа эрех ӗҫме чарӗҫ. Пляжсем вуннӑран пуҫласа 20 сехетчен ӗҫлӗҫ. Сӑмах май, кӑҫал Чӑваш Енре 16 пляж тата шыва кӗмелли ятарлӑ 18 вырӑн уҫма палӑртнӑ. Олеся Русакова, Республика.